Хапсагай, кӗрешӳ, корэш, киокушин – кашни спорт тӗсӗн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ тата йӗрки. Тӗп хуламӑрта наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш вӑййисем пуҫланчӗҫ. 25 ҫӗршыв тата Раҫҫейри 25 регион, 14 наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсем. Чӑваш Ен тӗнчери чи вӑйлӑ спортсменсене пӗр чӑмӑра пухрӗ. Уява савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Спортсменсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Ертӳҫӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн саламӗпе те паллаштарчӗ. Шурӑ Шупашкарӑмӑр тӗнче шайӗнчи ӑмӑртӑва килнӗ спортсменсемшӗн тӑван хула пулса тӑчӗ. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртеҫҫӗ. Вӗсем тумхахсӑр пулччӑр тесе 80 волонтер тӑрӑшать. Унти ӑмӑртӑва ытти ҫӗршыв ҫыннисем те видеокурав урлӑ сӑнама пултараҫҫӗ. Ӑна кашни кун наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи вӑййисен сайтӗнче кӑтартаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак вӑйӑсене уҫнине Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфира кӑларчӗ. Пурӗ пӗрле 2000 яхӑн хутшӑнакан тата тӳре-шара ӑмӑртусенче тар тӑкаҫҫӗ. Паллах, Кашни халӑхӑн хӑйӗн культури, чӗлхи, йӑли-йӗрки тата наци спорчӗ пур. Пӗрремӗш хут вӗсен пӗрпеклӗхне тата хӑйне евӗрлӗхне куҫӑмлӑн курмалли май ҫак ӑмӑртусенче. Спорт пире пӗрлештерет, ҫитӗнӳ патне утӑм тутарать. Пурне те ӑнӑҫу, терӗ Олег Алексеевич. Наци кӗрешӗвӗсен тӗсӗсен тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш вӑййисене Чӑваш Енре ирттерни чӑваш халӑхӗн кӗрешӳ спорчӗ йӑлана кӗнипе те ҫыхӑннӑ. Ӑмӑртусем юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗчченех пыраҫҫӗ. Куракансене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Финал кунне шахматпа бокс хутӑштарнӑ шах-бокс енӗпе тӗнче чемпион пиҫиххийӗшӗн Турципе Раҫҫейри спортсменсем тытӗҫ. Мария Шигарова, Павел Рыдков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.